Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, terlebih khusus yang hadir di tengah-tengah kita Al-Walid Sayyidul Habib Abdurrahman bin Agil, akhina fillah Al-Habib Hussein bin Muhsin Al-Haddar, Habib Asfian Nur Bil Ghais, dan semua habaib serta syaraib yang hadir. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, terlebih khusus guru kita bersama, Guru Andam yang tadi sudah menyampaikan nasihat yang sudah cukup untuk kita bawa bulik malam hari ini. Karena Sidin sudah mencukupi, maka sampai di sinilah yang Allah sampaikan. Sudah cukup. Ya Allah, ulun menambahi sedikit saja Pak. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang berhadir, baik dari sipil maupun militer maupun kepolisian. Dalam hal ini Masya Allah bersama kita ada Pak Kapolsek Kecamatan LAS Labuan Amas Selatan, ya Pak. Ya, Alhamdulillah Sidin berhadir. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, yang Masya Allah malam hari ini sama seperti guru tadi, ulun pun tidak diizinkan masuk di muhara sana. Awalnya ulun rencana hendak masuk di pintu gerbang Wali Katum sana kan, tapi jar panitia kada kawa, pian guru jalan Jamil aja, lalu dikulilingakan jalan Jamil tadi. Seumur hidup desuah jejak situ biar ya hingga Jamil bisa menyambung ke sini, nah ada suah hanya rakai jalannya. Nah itu Pak. Ya Alhamdulillah mudahan naiknya diproses oleh pemerintah kawaba aspal. Nah kaina ada cair duitnya. Gitu. Hadirin yang Allah hormati rahimakumullah, malam hari ini bersyukur kita kepada Allah bisa berkumpulan di tempat ini. Malam hari ini malam terakhir kita berada di 1443 Hijriah. Malam esok, malam Sabtu, kita sudah berada di awal tahun 1444 Hijriah. Malam hari ini kita menyongsong datangnya awal tahun 1444 Hijriah. Maka tatkala di akhir dari tahun ini, hendaknya sebagai kaum muslimin, kita yang sudah beragama Islam, bertuhankan Allah, kita hendaknya melakukan muhasabah, penghitungan kepada diri kita. Bahasa orang yang wayah ini mengoreksi, mengevaluasi bagaimana keadaan kita di tahun-tahun nang lalu. Apakah tahun nang kita lewati tadi banyak baiknya atau banyak kada baiknya? Nah malam hari ini kita pikirkan ini, kita pikirkan baik-baik. Kita tahun ini banyak baik apa banyak kada baik? Dan yang tahu itu tentunya diri kita masing-masing. Allah, dua malaikat, diri kita nang tahu. Apakah kita nih orang baik? Apakah kita ternyata masih belum bisa jadi orang baik? Malam hari ini pikirkan dalam hati kita masing-masing. Kata Sayyiduna Umar ibn Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah dirimu, koreksilah dirimu, hitunglah dirimu berapa baiknya, berapa jahatnya sebelum nanti engkau akan dihitung di pengadilan Allah Ta'ala. Malam hari ini hitung tahun yang kita lewati tadi banyak baikkah, banyak kada baik. Kalau ternyata kita sudah baik, bersyukurlah.
Kalau ternyata kita belum baik, maka mulai malam hari ini berusahalah menutup ini tahun dengan keadaan yang baik. Karena kebiasaan kata ulama kita, setiap sesuatu itu nang dipaampihan nang diitihi. Ini tahun malam ini paampihan baik-baik kita malam ini barang baik. Nang tahun lalu tuh banyak nang kabau, banyak nang buntet. Nah itu tuh malam ini barang baik. Ini penutupannya nih malam ini. Maka kebelujuran benar malam ini Sayyidul Ayyam Wa'idul Muslimin, malam Jumat. Baik kita malam hari ini sekira-kira masuk di dalam catatan kita mengakhiri tahun dalam keadaan baik. Nya nang diitih itu nang dipaampihannya itu nah iyanya. Nah sama orang hendak mati, biar lagi di dunia baik benar, pas hendak mati timbul kada baik. Nah nang kada baik itu nang jadi patokannya. Nang baik bahari itu orang kada baca lagi. Nya nang paampihannya itu pang diitih. Rancak lah kok kita dengar leh kisah orang bahari. Cangkal pak ibadat, sekalinya matinya kada baik. Siapa contohnya? Bersisah. Tahu lawan bersisah? Ya, tahu kada bersisah? Tahu kada? Syukuran. Jangannya tahu ulun dia nak takon di mana bersisah andakannya. Bersisah itu hidup di zaman Bani Israel. Orangnya ibadat ratusan tahun, kada pernah maksiat lawan Allah Taala. Tapi karena memang bersisah dalam catatan Allah, inya ni orang calaka. Di kemudian hari ternyata bersisah didatangi oleh syaitan. Syaitan datang kepadanya, oi bersisah, sasakali pang dirasai maksiat. Udah kawa bersisah anu syaitan nih. Aku udah boleh menentang Allah Taala. Sakali ha. Kepala banget kau nih. Sekali je mbah tu marah lagi kau hendak beribadat si panangat kau sir hendak sampai pati ha beribadat situ. Sekali ha. Je bersisah apa yo maksiatnya kira-kira membunuh apa lah. Kada kawa jar bersisah membunuh, kenal dosanya. Itu lamun di kepolisian melanggar pasal 338 ayat 2 KUHP. Itu ditakut deh bakal polisi yang kada percaya. Kalau bang ulun berdusta pasal pembunuhan atau bahkan pembunuhan berencana tuh masuk di situ 338 ayat 2 KUHP. Ulun jadi tahu tuh nonton film Roma Irama kan. Roma Irama kan hukum film begadang tuh ya itu gara-garanya jadi tahu jangan tidak ada tahu jo pasal gitu. Film begadang nah Roma Irama masuk penjara Pak. Jadi disidang oleh hakim itu dibacakannya Roma Irama aja melanggar pasal 338 ayat 2 KUHP. Oleh karenanya menghukum dia dengan hukuman penjara 5 tahun potong masa tahanan. Tok. Nah akhirnya resmi Roma Irama masuk penjara. Itu jadi tahu tuh ya nonton film begadang jadi tahu bisa ulahan diingat lagi. Ya Allah, tak lalu kenal membunuh nanti halus nah sedikit napa jangan bersisok bezina kena kumbukan jablainya sini akon lah kau dipikirkan bersisok bezina tuh kenal dosanya ada kegembangan liwar kenalnya dosa ada kau bezina. Akhirnya ditawarkan tawaran terakhir. Nang ini jadah nampak ampihan nih. Aku kira ringan aja bersisok maaf pak minum arak. Bahasa kanakan ini ya disurungi pil-pil ekstasi atau penyalahan narkotika tuh nah. Anggap aja lah apa leh jinit sarau. Anggap aja lah kayak itu tuh modelnya. Nginum aja nah nginum warah dipikirkan bersisok mau nginum warah hal ringan aja sudah kutes nah soalnya nginum akhirnya ngarannya orang kada soh tak nginum nginto seikit nginum hanyonyong udah seikit jebet tak nginum arak langsung kada sadar diri melihat binian langsung dihantupnya melihat binian tadi dihantupnya dizinahinya dihantup tuh lain diambilkan nang betul ada maksudnya dizinahinya digaulinya disetubuhinya tuntung bezina sadar kada hakun aib ini ketahuan biniannya pun dibunuh lengkaplah maksiat nang digawinya gara-gara mabok zina tagawi membunuh tagawi itulah makanya dikatakan al khamar ummul khaba'ith
Khomar itu adalah indungnya kemaksiatan. Gara-gara mabok berataan bisa tagawi. Mudahan selamat anak cucu kita daripada mabok dan lain sebagainya. Amin ya rabbal alamin. Ngalih biar bila tak mulai mabuk nih pagat lembaran otak dah. Pokoknya bila sudah mulai mabuk ngalih ditambahi mabuk tadi bang. Mabuk aja, ketagihan aja gawiannya. Ini yang bisa menghabiskan harta kuitan dan lain-lain sebagainya. Maka orang nangka ini ngalih bila sudah tak mulai pagat lembaran ngalih diharagu. Ngalih biar. Jangan hendak ambil minanto nang pagat lembaran itu. Ciri menantu idaman tuh katuju begamis, katuju betape, itu menantu idaman. Nah katuju ke masjid, katuju ke majelis, itu menantu idaman nang kakak itu. Ini mencari nang katuju mabuk. Lah sakit hati biar, sakit hati naudzubillahi min dzalik. Mudahan binian nang bujang-bujang pacang dapat laki nang soleh-soleh semuanya. bahkan lawan orang soleh itu sunat ditawarakan anak kita. Oh nih guru ada percaya. Bila kita bisa anak anak bibinian tatamu lalaki soleh tawarakan pian hendak lawan anak ulut itu jangan supan tawarakan ini barang bagus nih orang soleh ini ngalih dicari pian tatamu orang soleh tawarakan nah kayak bagian anak ulun itu dosa anu larang-larang jujurannya kami minta sebuah alpat aja itu. Mau benar tuh. Dah kembali ke kisah tadi. Akhirnya gara-gara inya mabok bersisa tagawi zina, tagawi pembunuhan. Ketika itu dihukum karena inya menggawi tindakan yang kada baik ini. Di akhir hayatnya apa? Syaitan menawarkan, "Ikam hendak bebaskah? Ikam hendak bebaskah?" Ujar si syaitan, "Amun ya ikam hendak bebas, iringi aku." Baunggut aja ikam apa jerko. Akhirnya baunggut. Pas baunggut datang Israel. Matilah beliau itu. Akhirnya matinya su'ul khotimah. Bahari ibadat ratusan tahun kemudian matinya kada baik. Nah, nang diitih itu matinya nang di akhir itu. Nang amal ibadatnya ratusan tahun kada dibaca lagi, pas penutupan umurnya itu nang dibaca. Naudzubillahi min dzalik. Tapi berapa banyak pula kita membaca kisah-kisah orang ahli maksiat, lagi hidupnya ahli maksiat, kemudian bebaya hendak matinya berubah menjadi baik. Akhirnya itu nanti dipandang. Nah, malam hari ini kita berada di akhir tahun, maka jadikanlah malam hari ini malam yang terbaik untuk kita menutup tahun 1443 Hijriah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam menghadapi tahun baru, tentunya kita harus bisa mengadakan perubahan diri. Kayak apa caranya guru jar supaya kau berubah? Kada lain jalannya. Pertama, orang hendak berubah jadi baik, kada lain kada bukan mengaji ilmu agama. Ini modal supaya jadi orang baik. Kayak apapun pian bakal hendak jadi baik, amun ilmu agama kada dikaji, rasa kada mungkin pian jadi orang baik. Karena pian kada mengerti selak beluk agama Islam kalau kada pian menuntut ilmu. Makanya sudah rancak kita sampaikan di mana-mana, ma'asyiral muslimin, jangan sampai kita jadi orang Islam ternyata buta dengan ilmu agama. Jangan sampai demikian. Talabul ilm fardhatun ala kulli muslim. Mengaji ilmu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap orang Islam. Mau laki-laki maupun bini-bini wajib punya mengaji. Berdosa berumuran pian mun kada mengaji ilmu agama. Nah makanya untung banyak guru-guru, banyak majelis, kitanya lagi sadar kada kah? Anak menuntut kada kah? Menuntut pian jua, nah untung kada menuntut pian jua, nah rugi. Kada ada orang kada nang takapit-kapitnya. Seorang juga nah menyandang aja. Kada ada nang pacang taka orang toh, mati kada sakubur juga kalau. Ada nah hendak sakubur lah. Nah, kada hakon kita. Hendak sakubur wan guru andang misalnya. Hakon lagi pian. Hakon lawan guru, nyaman dapat syafaat guru nang hakon bawa seorang. Aku udah hakon aku jadi guru berarti aku mengalihi aku Haji Sidin. Dia ngalih kalau kada hakon kita sakubur tuh kada hakon. Risiko masing-masing, amalan masing-masing. Amun hendak kita baik, jangan kada mengaji ilmu agama. Anak cucu kita dibawa ke majelis, ini halus-halus sih biar narahatan majusu dibawa ke majelis. Nya paham kakak anak tuh diberi Tuhan
bila guru menjelaskan ilmu cuk dimasukkan ke dalam otaknya. Menurut pandangan kita memang inya kada paham apa-apa, tapi ternyata itu kemudian hari akan berbuah hasil yang manis ya. Gara-gara anak ini ketujuh dibawa ke majelis, akhirnya ganalnya kina inya hobi dengan majelis. Bab tahaddus bin ni'mah ulun bahari alhamdulillah arwah nini kemana nini tolak ke majelis ulun selalu diirit dibawa ke majelis. Padahal ulun kada tahu apa-apa, lagi SD, lagi mulai TK sampai SD diirit oleh nini. Toh kita tolakan ke majelis guru anu, ke majelis guru anu, majelis guru anu, diirit. Ulun tuh diirit. Kada ada diiming-imingin apa-apa, cuma dasarnya ulun ketujuh diirit oleh paninian ke majelis. Himung berkat paninian ketujuh mairit ulun lagi halus ke majelis. Akhirnya ulun pas sudah ganal, sudah mulai bujang, hati tak buka sorangan, ma bah ulun hendak sekolah pondok. Kan ada mama abah menyuruh ulun nama kehendak. Sampai kemudian ulun sekolah dan mencari guru-guru. Alhamdulillah kayak itu nah. Makanya anak-anak pian tuh jangan takutan membawa ke majelis. Bawa aja, geger guru wae jadi majelis maur orang, cari tempat nang sekira-kira kada maur orang. Anak pian bersusuan bawa, tapi jangan nyusui tengah majelis. Menyusuinya boleh tapi betutup, jangan nang terang-terangan blok-blokan menyusui. Pada tahu di tengah majelis nah mongkai tuh kada baik pulang. Apalagi duduk di tengah-tengah pulang kujuran guru pulang mongkai ulun suah tetamu nang ini kujuran toh suah di pedalaman bahari suah tetamu kayak itu pas ulun ceramah maulid bapu diem berdiri, nah umumnya langsung krak, buka langsung blok, langsung bang. Ulun ini kan berdiri di hadapan sini nah, hadapan gini. Anda kada dilihat ya hadapan, kada diitihi isok barangnya ada lagi. Jadi sambil baca ceramahnya sambil pakai jem bunjalak kayak itu. Ya, kakak itu tuh bang dah lah. Nasib jurang jadi penceramah di hadapan kakak itu tuh. Ya Allah, tatamui ulun kakak itu biar tatamui. Dan memanglah zaman wayah ini ngalih biar hendak mailing akan mata nih ngalih banget. Banyak. Apalagi mumpian tulak ke tanah halal sana. Tahu lah tanah halal. Ini dia tahu nih. Ini ada tanah haram kayak tanah suci Mekah, Madinah tuh tanah haram. Ini ada tanah halal. Tanah halal tuh kata kisah biar jangankan artinya di pantai, di bandara aja banyak nama cawat. Kan hanya di bandara melihat nama cawat-cawat gitu. Melihat benar kada dilihat dia di hadapan leh. Bakuling ke higa ada pulang. Bakuling ke belakang kurang tambah aja juga. Barataan tak lilingan barataan kayak itu jadi ada bagi jam taranjah tunggul. Jadi paksa dilihat lagi ya loh. Nah mau kada mau makanya akhir zaman nepian ngalih mata kita nih hendak mencangangi wajah Nabi Muhammad SAW, ngalih hendak tamimpi pada Rasulullah karena mata kita rancak dihiasi dengan kemaksiatan. Ngalih banget kemana-mana mata kita nih bermaksiat. Mudahan kita selamat berataan. Nuntut ilmu agama jangan kada menuntut. Sebagaimana kisah amun orang kada beilmu agama akhirnya terjadi tambuk sakataraan bungul sarumahan. Udah rancak kisah-kisah itu ulun maulang-ulang sebagai sindiran, sebagai nasihat yang halus kepada orang-orang yang hatinya belum terbuka hendak mengaji ilmu. Hari Ahad bakawinan, malam sanayan malam pertama. Ketika si pengantin malam pertama nyambini baucap lawan ayang bebnya. Ujar nyambini, yang beb, pon apa yang, esok kita baca mandian kalau ingge pasti kita nih mandian, kada bohong kada mandi buji nahong warawa, mandi kita mandi, tapi mandinya pian bisa lah niatnya, bisa kada, bisa izinnya laki, sebagaimana arwah julak sudah meninggali aku. Arwah julak meninggali aku niat mandi wajib bismillahirrahmanirrahim at-tahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatulillah. Salah je nyembine aku bahari angah melajari dede kayak itu
Ujar arwah angah bilang bismillahirrahmanirrahim rabbighfirli warhamni wajburni. Kada aja nyalaki atahiyatul nang bujur. Kada aja nyambini rabbighfirli nang bujur. Akhirnya debat, bakal kencangkan orang gulu, bangunlah mintuha di Kalambo. Bangun mintuha, napa toh, napa yang, batangah malamanan maka gigir, kami ini mae musyawarah, menentukan niat mandi wajib yang mana nang bujur. Ikam napa yang, Rabbi firli, siapa melajari, angah. Ikam bang toh, napa atahiyatul, siapa melajari, julak. Beritaan bersanad, ada sanadnya. Ada yang muttasil ila julak, ada yang muttasil ila angah. Sama-sama pada muttasil sanadnya. Nama-nama nang bujur atahiyatul karabighfirli. Ujarnya Uma buhanmu salah berdua. Nang bujur aku arwah kaimo bahari malajari. Imbah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdina fi man hadait. Ujarnya pintuhan ya. Ambah gigir bertiga. Ambah gigir tadi bang. Pahujungannya bangun paninian yang paling tuha di padu guring gini padu paninian para dapur jook berjalan napa manyaiyang maka abutnya batangah malamanan itu pang maai cucu pian niat mandi wajib dadanang samanya ikam napanya yang ulun maai sebagaimana arwah abah belajari Allahumma hdina fiman hadait itu pang si utoh napa atahiyatul jarnya itu pang si biang anak mo toh Rabbighfirli nang mana nang bujur ayo nek jangan cucok nang mana nih nang bujur antara kami bertiga nih maka kami nggak nang bujur atau nang mana nang bujur di antara bertiga nih jarinya nih salah ketiganya tahu kah bahana nang mana nang bujur pokoknya jangan nih buhanmu tahu mandian aja niatnya aku nanggung beritaan ini paling sakti dah. Kau menanggung niat orang ya pak. Nah ini judulnya tambuk sakataraan, bungol sarumahan. Apa maksud ulun dari kisah itu? Maksudnya jangan sampai itu terjadi di rumah tangga kita. Kenapa ini terjadi? Karena kadang menuntut ilmu agama. Nah makanya semangatlah menuntut ilmu untuk mengadakan perubahan supaya kita bisa jadi lebih baik. Mengaji ilmu jangan kada. Ini majelis guru ada saban hari Selasa rajin sore Mbah Asar atau hari-hari lain ada majelis sidin kan nang di belakang anu situ benda situ tapaneng di belakang nang anu toh iya situ bang majelis sidin nang anu usrah ngarannya apa Nurul Usrah. Nah itu ulun hendak ke situ berbakali dijadi terus ada halangannya jadi kena ada sekali ulun mangajuti bakajut aja kada usah bupadah datang nah tak majelis nyar datang bakajut sekira guru nang taku bebang ada jiwa sih taku bebang lah ada majelis ini datangi habaib kita bermajelis datangi majelis Rasulullah datangi majelis guru siapapun datangi niat kita apa mengaji ilmu agama memutiki warisan Rasulullah. Nabi-nabi itu kadang mewarisakan lam yuwarisu dinaran wala dirhaman. Para nabi kadang mewarisakan duit. Ada tapi mereka mewariskan ilmu. Ilmu inilah yang kita putiki. Mengambil warisan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengan kita mengaji ilmu, insya Allah kita bisa jadi orang baik ya. Insya Allah bisa jadi orang baik. Semakin tahun kita makin tahu oh ini boleh, oh ini kada. Oh ini makruh, oh ini mubah, oh ini haram, oh ini halal. Gara-gara ilmu tuh, berkat ilmu tuh jadi tahu. Ampun kada berilmu, mana kawan nak berubah jadi orang baik? Kada bisa. Bahkan banyak kita menyaksikan di akhir zaman ini orang yang kelihatannya beribadat ternyata dibungulani oleh hawa nafsu. Itu kenapa? Gara-garanya kekurangan ilmu biar. Kesengnya beribadat tapi ternyata ia dibunguli oleh hawa nafsu. Apa contohnya? Contohnya rajin menyunat hutang sembahyang kada dibayari. Ini contoh. Orang ini rajin menyunat qabliyah, ba'diyah, sunat ini, sunat itu. Hutang sembahyang nambah hari kada dinya maitung. Mestinya bayari hutang menyunat ala kadarnya. Hutang bayari.
Itu mestinya. Sekira-kira kita beribadat tuh jangan karena hawa nafsu. Ada jua nang beribadat karena hawa nafsu napa yo? Orangnya bersedekah tapi hutang kada dibayari. Rumusnya kayak ini. Nah, rumusnya itu orang tuh jatuh tempo, hutangnya nih sudah nih jatuh tempo, tapi inya kadang hendak bayar, inya lebih memilih menyedekahkan duitnya daripada bayar hutang. Ini ngarannya beribadat karena nafsu. Mestinya bayar hutang dulu, hanya bersedekah. Itu mun kisahnya jatuh tempo. Amun kisah kada jatuh tempo jauh lagi tasarah pian aja. Ulun kira-kira tanggal saano kena nan jatuh tempo kawah aja bayari. Jadi pahadangan anu nih sedekahkan dulu duitnya. Nah tuh kada bapangin toh. Ini nang karena hawa nafsu banyak itu tuh lah. Imbah itu pulang nang ranjak kita melihat karena hawa nafsu. Ampun maaf, ampun maaf, ampun maaf. Kalau ini ada terjadi kepada pian nah hadir ataupun yang menyaksikan live streaming pada malam hari ini. Ya, Masya Allah Al-Amin Media. Ini malam hari ini kembali meliput kita. Ya, Masya Allah dakwahnya Al-Amin Media menyebarkan dakwah melewati sosial media. Nih akun YouTube Al-Amin Media. Bagi yang belum menekan tombol lonceng subscriber, maka bisa cari Al-Amin Media, tekan tombol lonceng sekira-kira Anda menjadi subscriber Al-Amin Media. Nanti kalau ada liputan terbaru dari Al-Amin akan muncul sendiri di HP Anda. Demikian sekilas info. Allah, ini dakwah bubuhan sidin meliput nah kayak ini nih. Jika ada bubuhan sidin kada sampai kemana-mana. Di antara aja orang-orang Banjar melihat, orang Samarinda melihat, kan mesinnya di sini, ha? Acaranya di Tabu Darat, nama ikuti bisa sampai ke Makkah. Rajin tuh bila di YouTube ada Jeddah hadir guru aja, Makkah hadir, Masya Allah, mulai Makkah aja nonton. Banyak orang Makkah nonton pian di YouTube tuh rajin, karena di Makkah tuh banyak orang Banjar. Mobil khusus nang diam di sebarangan Masjid Jin, itu banyak orang Banjar, orang Gambut, orang Mertapura, orang Kaluawara ada deh itu. Nasib aja mbak. Orang kalau mau bulikan banyak habis dan rupanya anunya nih jatahnya berdiam. Anu bulikan, nah jadi bukan Gambut diaman di situ. Rame pian. Di sebarangan Masjid Jin tuh orang berjualan nanggangan karoh ada, berjualan nang apa nila bepanggang ada. Kamu nang taka para Masjidil Haram tuh ada istilah nila bepanggang itu beretan unta ya kambing ya daging tarus di situ. Kalau nantu halo kada wani ya, kok kada bisa aja makanan Arab ya. Nah pemuda dah tinggi lo kada wani gatuk kan. Batuk kai. Mana kisahnya tadi ya? Nanti bolu lo nalale. Mana kisahnya tadi toh? Hah? Mana Jal? Nanti bolu nyanyok nah. Nanti gara-gara layau ke Al-Amin Media nih bang Pati. Di mana kisahnya tadi? Di mana guru? Hinggan udah mau bebereng deh apa kisahnya bebereng? Adang dulu nah. Nah ini dasar lali benar. Sampai mana? Sampai mandi wajib. Perasaan sudah tadi. Kisah orang bungol sakataraan tadi itu sudah, makanya Jolo tadi nuntut ilmu. Itu kalau ulun boleh kita deh, jangan kada nuntut ilmu, kau ada guru, kau ada siapakah nuntut beritaan kayak itu nah. Nah sebelum itu kemana? Kisahnya tadi nah ulun asli minek nah inyok. Boleh kibang rekamannya di mana? Bayar hutang. Boleh kau boleh kira rekamannya. Bayar hutang guru Pon, gimana? Bayar hutang. Nah kisah anu tadi leh bayar ibadat karena hawa nafsu. Tohir nih orang mandi wajib jadi sambet. Mutan. Mandi wajib. Ada apakah dengan dia? Maka orang mandi wajib, ha. Kisahnya beribadat karena hawa nafsu. Ampun maaf kalau ini ada terjadi kepada hadirin ataupun yang melihat streaming pada malam hari ini. Nah, ingin situ tadi. Apa yang terjadi ibadat karena hawa nafsu? Ada orang sugih inya haji 6 bulan balik ke Makkah. Naik haji saben tahun, umroh saben bulan. Tulah aja terus. Inya aja tulah. Pak, ulun batakon lampian, Bu. Haji itu wajib berapa kali dalam seumur hidup? Umroh, Bang.
Sama pada sekali loh. Umroh 1 kali, haji 1 kali, ini yang wajib kepada orang yang mampu. Tapi ternyata si sugih ini iya aja bolak-balik sampai pramugari di pesawat tuh hafal loh muhanya. Hafal pramugari pian. Saking sidin nih bolak-balik. Ma apa bolak-balik ke Makkah? Membimbing orang kah? Kada. Sidin tulak bener tulak menggunakan duit banyak. Nah hati-hati di sini, hati-hati kepada ampun maaf nang sugih-sugih. Ahsan, lebih baik kalau Anda memiliki duit nang banyak jangan digunakan untuk itu aja. Apa? Silahkan pian hendak tulak ke Mekah, tapi jangan lupa membawa orang nang kada suah lalu tulak ke Mekah. Sidin nih seumur hidup kada suah ke Mekah. Ibarat pun sidin tulak ke Mekah, bacarinya tuh sampai rabit talasan 70 buting kada dapat. Sidin tuh kada kalau tulak ke Makkah seorang duit banyak nih hakon labian umroh bulan gini ulun bayar yakan ulun tulak kayak juga mahuluakan bubuhan pian mahuluakan di jalan sampai ke sana buhan pian tulak nah ulun nulak akan berdua ini nak ajib ini nah mantap jadi orang sugih nah ini kada saurang tulak bunyinya tulak umroh saurang haja apa pulang aja sembahyang hajat hendak umroh saurang hajat terus lah jangan kayak itu nasugi tulak akan orang dengar lah telinga jangan sampai seorang tarus nampulak orang ditulakakan apalagi ada orang alim belum pernah ke Mekah bawa sidin ada orang tuha umur sidin tuha banget belum pernah ke Mekah bawa sidin jangan seorang aja nantulak mahir ngatulak terus kada bang ulun nih kada menyariki kada bang cuman memadahakan kayak itu nah baiknya lah digunakanlah sebaik-baiknya jangan sampai ibadat karena hawa nafsu aku guru kada karena nafsu karena Allah Ta'ala jo ya terserahlah hati pian kayak apa yang jelas nang lebih bagus pian silahkan tulak tapi bawa orang nang kada suah tulak lalu-lalu ini nang luar biasa gandal pahalanya pian makanya ulun tuh selalu berucap dan berniat di dalam hati ya Allah amunnya ulun berduit banyak ulun hendak maulah program setahun 2 macam apa program ulun bila ulun ya Allah hebat duit banyak ulun dalam setahun hendak menulakakan orang umroh paling kada seikung nang kada pernah tulak sama sekali hendak ditulakakan nang kedua niat ulun bila ulun banyak bisi duit ulun hendak mengawinakan orang nang belum pernah kawin itu niat ulun jadi kayak namun ulun banyak berduit ulun pengumuman di YouTube kepada siapapun yang ingin kawin dan ternyata terhalang uang jujuran yang kada kawa dicapai segera hubungi kita wah tinggal gitu aja lagi jadi insya Allah rame antrian gitu cuma sabar gitu lah namanya gonol maharnya ya mungkin setahun seikung menang kira mengawini 6 balu-balu aja 10 kawah aja misalnya 10 juta toh kawah berdua setahun ngawinakan mau sama pada balu ini kawinakan nih ini balu tuh biasanya kada mungkin larang pada bujang ya kecuali balu rasa bujang nah mungkin kayak itu ya apalah balu rasa bujang bisa ya pian membayangkan balu rasa bujang kayak apa enggih balu rasa bujang kalau ulun ditawari guru pian hendaklah lagi babini misal ditawarin namun ditawari dan bini pertama mengizinkan oke, ulun babini tapi kalau dalam pilihan apakah guru pian memilih 6 bujang atau 6 balu jawaban ulun hendak 6 balu aja ada begini aja lah begini terus sensor kira-kira biniku mendengar nih abut pulang ya kada 4 malam ini ya Allah ya Rabbana nah itu beribadat bujur-bujur karena ilmu mun kada karena ilmu kena tabawa hawa nafsu ya. Nah kemudian di dalam tahun baru yang akan kita hadapi ini ketika malam awal tahun malam esok insya Allah malam esok lah awal tahun dulu menurut khobar Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas al-Maliki punya amaliyah, punya kebiasaan, punya adat istiadat yang digawi sidin malam 1 Muharram.
Apa nanti gawi sidin? Di samping beliau sore esok ba'da asar membaca doa akhir tahun, entah doa akhir tahun yang ada di dalam risalah amaliyah nampian baca, ataupun pian membaca doa akhir tahun versi sahibul maulid Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, panjang itu doanya. Lalu malam pertama awal tahun sidin membaca doa awal tahun. Nah kemudian di malam itu juga Sayyid Muhammad Al-Maliki mengadakan minum susu. Jadi sidin minum susu, susu itu pun dibagi-bagi jar kepada anak murid sidin malam 1 Muharram. Apa tapaulnya? Tapaul minum susu di malam awal tahun. Susu tuh warnanya putih, rasanya manis. Itu kalau susu. Nah ini tapaulnya apa? Supaya kehidupan kita di tahun yang baru ini menjadi putih, menjadi suci seperti susu, dan kemudian manis kehidupan kita, bahagia kehidupan kita seperti manisnya susu. Itu tapaulnya. Minumnya berdoa, Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Itu doanya. Minum susu atau malam esok minum susu, na ulah susu sakaluargaan minum dan niat napa? Aku menuruti gawian Sayyid Muhammad Al-Maliki. Kita niatnya gitu aja, menuruti orang dahulu, menuruti ulama dahulu. Apa yang diniatakan ulama dahulu, insya Allah kita dapat. Kami meminum susu malam hari ini dengan niat apa yang diniatakan Sayyid Muhammad Al-Maliki. Mudahan kehidupan kami lebih manis seperti susu ini, lebih membahagiakan, lebih suci, lebih bersih, lebih selamat daripada maksiat. Itu diniatakan dalam hati waktu meminum susu. Nah jadi nyatakanlah malam esok minum susu, malam esok minum susu. Entah itu imbah maghrib, imbah isya, terserah. Yang penting malam esok minum susu. Terserah susunya, susu apa tuh terserah. Nah kalau versi ulun susu itu ada dua. Ada versi susu denkau, ada susu jangkau. Nah itu tuh. Tapi nak kawan diminum susu denkau. Adapun yang sebutingnya itu untuk apa? Layau kah? Untuk yang ke bawah apa namanya bayi. Nah itu jatahnya itulah. Ada nang niden kau atau susu yang lain kita nukar, tapi nang putih gula mencarilah nang putih, jangan yang coklat. Ya ada susu coklat, kena kalau kau hidup abu-abu di tahun berikutnya itu aleh ya. Jadi cari yang putih, susunya putih manis, itu tapaulnya supaya kehidupan kita lebih manis. Kamu hidup nih bahagia biar luar biasa benar dah. Mun hidup tuh hati ini bahagia, tenang, damai, nyaman, dua laki bini akur. Ibarat bakalahi juga, tapi bakalahi menambah kemesraan. Bakalahi satu tomat aja, malam ini bininya guring di kelambu, lakinya guring di dapur. Kalahi subuh kena ada tuh yang bini mulahkan nasi goreng, kan rame aja makan yang ajar. Jinya laki mau lah kan nasi, jinya bini kada hendak kah jinya laki. Nah makan bimbai ampe bakalahi sambil makan aja nyalake pak ya manapak ano tanpa habini yang bini balas pok dia juga manapak ya. Jadi nyalaki pak yang bini pok, jadi pak pok bunyinya kan pak pok betul tapakan rame kada rame akhirnya kada lawas ampe bahasa sahutan ramai ini ujung-ujungnya petianan. Nah itu rame nah itu tuh. Atau rame di rumah tangga tuh ngarannya menambah kemesraan. Nah, kayak itu tuh ada apa-apa bakalahi sedikit tuh ada apa-apa untuk menambah kemesraan. Nah kayak itu nah jangan juga bakalahi betul tarusan bakalahi terus kada rame akhirnya kada ada kenyamanan di dalam rumah tangga. Angkat tangan bang nang kada suah bakalahi di sini nang sudah kawin nang belum kawin angkat tangan nyetai siapa nanti kalahi ya. Adalah nang kada suah bakalahi nang sudah kawin angkat tangan nang sudah kawin kada suah bakalahi angkat tangan dede ulun gini bisa bakalahi oh tuan guru gini bisa bakalahi
bisa kalahi apalagi bini paling buruan ada kisah ada awak itu bayi aja nah ada sedikit chat apa-apa kahamok langsung ya lah paling buruan boleh bibinnya maning buru tapi jangan cemburu buta karena cemburu buta sejatinya akan menyakiti hatimu belaka rabah walau akai-akai belakang positif kah suara tuh apa orang-orang bahasa apa tuh iya nyambet tapi kada tahu lucu juga bubuhannya nih ya dah kembalikan ke pembahasan jadi intinya malam ini nih pasan ulun satu mau hendak bebaik di tahun berikutnya ilmu dikaji sekira-kira kita nih bujur-bujur jadi orang baik yang kedua malam besok pesan ulun ingatakan minum susu jangan kada supaya kita nih hidup kita bisa menjadi lebih putih bisa menjadi lebih manis seperti mana adanya susu itu tapaulnya lahnya tapaul tuh boleh jadi gawi angkai orang bahari mengaji menyelamat lakatan jadi supaya kajian berikir tuh tapaul ngarannya menyelamat gumbili lancar sakira lancar menyelamat walateh sakira lanteh orang bahari itu gitu tapaul doa berbentuk perbuatan pengharapan dari perbuatan yang kita gawi ada doa yang tersirat di dalamnya nah kemudian nangjar guru tadi di tahun-tahun berikutnya nih persatuan dan kesatuan harus ditegakkan jangan sampai kita baru jauh apalagi ini mendekati tahun-tahun di mana kita pacang melakukan pemilihan umum tahun 2024 puncaknya jangan sampai terjadi gesekan-gesekan macam-macam nangjar guru tadi jangan sampai ada perdebatan perselisihan cekcok macam-macam nangjar mas stop ya. Perdebatan stop ya. Musik ya itu tuh di stop nih gitu jangan kada biar stop jangan bergesek jangan berucau apa juga gunanya berucau ada gunanya biar nah lebih baik kita damai-damai aja satukan barisan kita rapatkan barisan kita insya Allah kita bisa maju insya Allah kita bisa makmur kehidupan kita namun berucau aja kita ketinggalan terus bumulani orang bumuran gara-gara berucau nyaman di saung-saung orang. Nah, jangan sampai terjadi naga itu kepada kaum muslimin. Pas banget sadah guru tadi menyampaikan. Jadi ulun nambahi sedikit aja, Pak. Nah, kayak ini teh tambahannya. Jadi intinya nah ulun sampaikan cuman ada poin-poin penting yang paling penting nuntut ilmu jangan kada. Itu yang paling penting sudah. Manusia yang banyak macam ini kalau hendak mengaji ilmu berataan, insya Allah di kampung itu nyaman, damai, tentram karena berataan berpengetahuan agama. Tapi lamun berataan kada peduli lawan ilmu agama apa yang terjadi pasti yang terjadi ketidaknyamanan aku kada parlo aja aku kada parlo nuntut ilmu tuh guru tuh ngintung-ngintung wajanan dibaca stop ucap nang itu ilmu Allah Ta'ala luas jangan ngintung-ngintung coba bujur-bujur duduk tuh di majelis bujur-bujur duduk pasti ada ilmu nampian belum tahu pasti ada nah itulah yang ulun sampaikan nampian berataan terakhir sebelum kita pulang kayaknya ulun ada melihat masjid apa musalla di apa itu masjid kan ada masjid yang dalam pemikiran ulun masjid itu pasti perlu dana nah maka mumpung malam hari ini ada orang banyak terakhir dari sisi ceramah ulun ini ulun hendak melelang selendang yang ada di bahu ulun insyaallah duitnya kita serahkan semuanya kepada masjid kita serahkan kepada masjid mudah-mudahan ada bus itik, bus apam, bus limau, bus-bosan bismillahirrahmanirrahim mudahan kawa bersuara menyahutakan selendang yang ada di bahu ulun yang niatnya kami unjuk duitnya berataan ke masjid bismillahirrahmanirrahim selendang yang ada di bahu ulun andak harga berapa bos pon apanya aja berapa 100
belum mantap muda. Besulam kebian. Nah, besulam lain pon. Berapa? 200. 300 acil. Apa kabar? Mana 1 juta tadi? 1 juta rupiah ada di depan panggung. 1 juta rupiah. Mana bus itek mana? Ada bus itek lah. Bus limau. 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Apa kabar acil? Pon. Ya kan? Bos, mana bos nih? Ada bos Pertamina ada kah? Udah kah? Batu bara. Ada bos batu bara ada kah? Rp1.500.000 jar. Ada tahu aja siapa namanya Hot? Apa kabar 1 juta? Ada ulun menyaong aja malam ini. Tapi menyaong nang baik gitu nah. 1.500.000 apa kabar nang 1 juta? Apa kabar nang 1 juta? 1.500.000 panggung ini kadep leh. Panitia kekurangan lampu kalau anu. Jadi mulai jauh tuh melihat muka ulunnya hirang. Padahal ulunnya putih orangnya. Apa gaya aja panitia. 1.500.000 apa kabar paman nang 1 juta? Lawan nih aja. Lawan nih aja. 1.500.000. Oke. Ano pahadangan ano dulu aja carian nih ada hintalo nah. Hintalo Habib. Pahadangan orang berpikir mikir akan naik akan harga selendang ulun lelang akan hintalo Habib dulu nah. Hintalo Habib maksudnya tuh hintalo ndang di hadapan Habib dibaca-baca isidin tadi gitu maksudnya udah disidin bang mudil bener. Jangan kayak bun guru tadi nambah lebih UN tuh lain. Wadah Habib biar itik 2 ikung sama liar. Percayalah biar itik 2 ikung sama liar. Percayalah jalan. Percaya. Iya geram. 2 ikung sama liar, lain sama liar, sama pada liar, maksudnya. Hintalo ampun Habib berapa? 2 biji nah. Berapa? Berapa Chan? 100. Sudah belagi gabian. Ada ujuran kadanya ulun mendoakan maksudnya doanya tuh apa yang tepat kayak itu nah. Sudah belagi kah? Sudah bana? Sudah berapa? Saya mau lebah lu lakinya tiga oh bian deh 100 jersiden 100 selindang sambil dipikirkan lah ini menyalang aja ini 100 hintalo Habib hintalo ampun Habib 100 tiba arah ke Mahang berapa? Arah ke Tabujar keluar berapa? Nah 100 aja lah. Belakang 100 aja lah. Nih 100 juga lah. 100.000 1 kali 100.000 2 kali berapa jam? 100 juga lah 200 atar
Antarangan bang. Mana siapa aja dia? Petugas antarangan bang. Nih minta lo. Nah Habib disuruh. Alhamdulillah. Dahan kabul hajatnya berkat manyahot hintal lo Habib tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Banyu bakas kinuman ulun berapa? 100 tapi imbay sa kampungan. Berapa? Tangah dua aja. 200. Berapa? Kurang 200. Hah? 200. Berapa? Mana suara? Ada 300. 300. Mana? 300 mana? Berapa? 3,5. Apa kabar yang 300? 350. Ini model pon 400. 400 dia di muka. Apa kabar dia? Berapa? 500. Akar. Separuh intinya. Jangan pandang banyunya. Pandang orangnya. Kalau gendal baju kada awak. Selendang tangah 2 juta tadi. Ada lebih? 1.510.000. Makalihi guru beitong orang. Kenapa? Berapa? 5 juta. 5 juta kah? 5 juta. Sahih. 5 juta. Oke. Tapi belum diantar lagi belum. 5 juta. Langsung naik bakajut. 5 juta rupiah. Apa kabar nang 1.510.000. 10 ribuan. Apa? Apa kabar Bian? Duit warek kira payu lagi. Ada bujur-bujur lah. Bu, betanang kah? Betanang. 5 juta tuh bus mana tuh? Ano kah? Bus limau ah? Oh, bus limau. Laksat ya. Ada mengerti udah bahasa isyarat. Apanya aja? Oh, walet kah? Oh, gede kayak ini sih dari aba-abanya nah. Belum kira tapi mengerti apa kulilik nih sebenarnya walet lah. Itu pembahayanya bahasa isyarat nih Pian. Sapaleh kawan dipaham, sapaleh kada bahasa isyarat ngarannya. Ya nang kisah orang tanda tangan bobo ulei, tanda tangan kayak ini putar kayak obat nyamuk. Jurang tulis nama lengkap itu sudah lengkap ya. Nama lengkap jurang ditulis kada mau tanda tangan aja itu sudah lengkap Pak aja. Sekali kita konding ngaran ulai. Cocok kayak tanda tangan berputar kayak obat nyamuk namanya itu. Bahasa isyarat ngarannya. 5 juta rupiah. Apa kabar bos-bos yang lain? Bos Bama, bos Itek. Pengen nom lah. Banyu biar ya. Banyu biar. Lelang lah. Banyu Habib Hussein. Mudahan kejangkitan guantongnya. Berapa? 2 apa? 100. Banyu Habib. Yang tadi banyu guru. Ini banyu Habib. 100. Tahun Habibnya berdiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nyuruh Habib berdiri ini. Ayo Habib kabulakan hajat. Nggih.
mahimungi umat datupian han 100. Tambahi lagi. Nah, sidin berdiri ya emang 100-annya 100 200 sidin berdiri lah Minta minum makan sedikit. mana suara apanya aja tadi sudah diminum Habib ini mana sisanya kada percaya kah aneh ini sudah diminum sidin tadi bukannya dibilang 200 tambah 5.000 205.000 berapa jam 205 tambahin 5.000 juga 205.000 jangan sampai ini air jatuh ke tangan orang lain yang sering jatuh itu jatuh cinta Bib. Jatuh cinta itu ya sakit Bib. Pengalaman gitu Bib. Guru aja ada bisi mantan tadi ya Kak. Lewat di sini di situ ada mantan Jerman. Nulun nih sudahnya dah kata kehitungan. Ada kehitungan jer awak dihitungi tapi mantan bahari itulah alangkah menyesalnya dia karena tidak bisa memiliki ulun kayak itu 205 nah ini 205 Banyu Habib 205 dah habis pon 210 jajel melawan ajal apa kabar paman betanang kah tambah 1.000 211.000 211.000 nasib 211.000 sedikit gitu naik akan deh 211 berapa gimana suaranya 200 atar dah apa Habib berdiri deh nah iyanya ulun mana lapar kembali ke selendang 5 juta rupiah 1 kali 5 juta 2 kali 5 juta 10 juta 2 kali peringatan terakhir ulun hitung sampai 5 1 2 3 4 setara 4 naho duhnya 4 setengah 475 peringatan terakhir mana suaranya ada lagi mungkin 5 juta aja kah 1 halo bos sampai 3 lagi ulun meter 1 2 peringatan terakhir Akbar Allahu Akbar bisa kepala sih Din atar dah
5 juta rupiah. Kepada namanya Hud, ulun berikan tawaran, mau diantarkan apa mau naik ke panggung? Mau ke panggung naik. Dia dipoto. Kalau mau diantar, panitia yang menghantar. Kalau mau naik ke panggung, silahkan. Naik berfoto lawan guru Yanur lah. Terserah pilihan yang ampun namanya Hud. Ulun kada memaksa. Pilihannya mau diantar apa naik ke panggung? Diantar aja, berarti oleh panitia. Terima kasih kepada namanya Hud. Kami minta ridho, minta halal. Mudahan harta yang pian infakkan dan melewati manyahot selendang ini untuk masjid, mudah-mudahan harta pian makin tambah barokah, usaha pian makin tambah maju, hajat pian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ketarakan. Habis kalau sudahlah, ada lagi bet nah hendak dilelang pian. Sudah lagi. Habis apa bet? Banyu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Banyu Habib pulang. Berapa? Ada lagi takapen nah. Berapa? Lahasi membelikan. Berapa? 100 atar. Itu boleh lewas. Habis negara. Nah, syuting lagi. Galang Habib. Binuang mana binuang? Galang Habib. Berapa? 2,5. 250. 500 belakang. 500 belagang. Inna belum atar. Galang Habib 500. 500 salawe. Bahaban 500. Berapa? 600. Bahaban 5 salawe. Binuang mana binuang? Udah lah. 600. Atar deh. Orang bisa belikan deh. Nah, mana? Pakai seorang lah. Hingga sinilah naulun sampaikan minta roto, minta halal. Terakhir kita mintakan doa kepada salah satu guru kita atau habaib kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.